بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Иншааллах, тахана урок ю вай. Дала мукъалахь, шариатский политика, ваджиз бохуш долу, аль-ваджиз фи фикъхил хилафа аьлла тема ю элира вай. Аль-ваджиз аьлча доцца язйина бохург ду кхера, фикъхӀ, хилафат бохург хӀун ду аьлча, Делан элчанна тӀаьхьахӀоьттина болчу наха дӀахӀоттуш долу низам шайна юкъахь ду. Хуьлучу хенахь ша дуй хьуна имамата олу цунах кхин, хилафата олу цунах Ӏаьрбийн маттахь аьлча, тӀаккха имарата аьлла цунах. Имарат Ӏумар бин Хаттабичух аьлла, Абу Бакр Сиддикъ радияллаху Ӏанху волчу хенахь хилафат аьлла. Дерриге уммата цхьана паччахьан кӀелахь волуш, и ша бух хилала и ду элира. Бух хӀун ду? Иза ду бусалба динехьа, шариӀахьа, Дала вайга декъа ма ло боху, цхьаъ хила боху. Цхьана Абу Бакр Сиддикъан кӀелахь муха бара хьалха цхьана хенахь подчинение бохург ду-кх иза, кӀелахь аьлча. Ӏумар бин Хаттаба иштта муьтӀахь муха хилла, иштта бусалба нах цхьаъ хила боху. Кхетий вай Дала? И основа ю. Амма важа декъошна бекъабалар, кегий пачхьалкхашна бекъабалар, иза основан тӀера Дала доладелча адама, тӀаккха цул тӀаьхьа хила доладелла хӀуманаш ду уьш. Адама динаха мелла гена Дала доладелчахьа, тӀаккха дуй хьуна хаа декхар ду вайн бусалбачу нахана, тӀаккха таханлера хьал бусалба нехан динаха, ай, кхочушдарна бохург ду-кх иза, кхетий вай? И бахча дуй хьуна динан кхочушбарна мелла генох бу хьалхалера хилла болу асхьабашалла а, Абу Бакр Сиддикъс, Ӏумарс, Ӏусманс, Ӏалийс дуй хьуна, церан заман чохьа кхочушйина цара, ай, шарӀан ахькамаш кхочушдина цара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна хилла уьш, и шайна Ӏамийнарг кхочушдина цара нийса кепара дуй хьуна. ТӀаккха тахана а дуй хьуна, цу заман чохь арабевлла муьлш хилла аьлча, шиӀа олуш болу нах хилла. Уьш Ӏали бин Аби ТӀалиб волчу хенахь гучубевлла, уьш элира вай. Ӏусман волчу заман чохьа хаварижаш гучубевлла-кх, Ӏусмана вера, хаварижий бехк бу, Ӏусман вера, цигахьа ложный документаш а кхидерг дуй хьуна, ямарт болуш болчу наха дуй хьуна подставить вина Ӏусман бин Ӏаффана, и истори вай юьйцур яц хӀинца, делахь дуй хьуна кхузахьа вай шариатский политика юьйцучехьа истори юьйцуш дац вай происшествие хилла йолу. ХӀинца вай кхуза дуьйцур дерг лафзул имама байна суннати ва шиӀа ду. Имамат бохуш долу дош хӀун башхалла ю сунниташний, сунна олу-кх вай, ахӀлу сунна вал джамаӀа, тӀаккха шиӀашний юккъехь. Хаварижаша, масалана, шен кепара кхета-кх дуй хьуна имамство или халифат или имарат аьлча, шен кепара кхета-кх уьш дуй хьуна. ТӀаккха секуларисташа шен кепара кхета. Кхетий вай? Вай хьал муха ду аьлча, бусалбачу нехан, ахӀлу сунна вал джамаӀа, церан хьал муха ду аьлча, чрезмерство деш болу шиӀаний, тӀаккха дуй хьуна хаварижашний юккъехь хьал ду-кх вай. Я дуй хьуна секуларисташний дуй хьуна. Кхетий вай? И секуларисташа иштта дуй хьуна дуьхьал бу-кх бусалба динна, бусалба низам, бусалба нахана юккъехь дӀахӀоттийта дуй хьуна. Царах Ӏаьрбийн маттахь Ӏалманиюн элира-кх вай. Иза галъяьлла йолчу тобанах тобанаш ю уьш, керста нахана тӀаьхьахӀиттина уьш, цаьргара копи яьккхина, цара шайн дин дӀатесна, цара пачхьалкх ца хӀоттийна шайн бохуш, шайн дин тӀехь дуй хьуна. Дера хӀоттийна, цхьайолу пачхьалкхаш ма ю церан дин тӀехь дуй хьуна. Иштта Ватикан хӀинца дуй хьуна центр йолуш дуй. لفظ الإمامة بين السنة والشيعة аьлча, تقول قواطع التاريخ إن أول ما أطلق عليه لقب الخلافة Абу Бакр Сиддикъ ву-кх хьуна боху, уггаре хьалха шена цӀе тиллина халифа ву аьлла, хилафат аьлла, Абу Бакр Сиддикъ егга, цуьнах аьлла ду боху. وأول من أطلق عليه لقب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه, уггаре хьалха имарат ю аьлла Ӏумар бин Хаттабичух. Цуьнах аьлла ду и амирул муъминин аьлла. Деана ду-кх Ӏабдулбарс шен жайни чу, ИстиӀаб бохуш долу жайни чохь далийна ду аьлла вай иза хьалха, أن عمر لما ولي, Ӏумар бин Хаттаб хӀоттинчу хенахь бусалба нехан паччахьа, كان أبو بكر يقال له خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Бакр Сиддикъа олуш ма дара бо Абу Бакр дӀахӀоттинчу хенахь, цу хенахь. Абу Бакр со олу, Абу Бакр хӀун олура бусалба нах? خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم олура боху. Ай, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вогӀуш волу наместник ву-кх и бусалба нехан, динний, дуьненан вовшах а тоьхна править деш, дин Ӏалашо ларъеш уггаре хьалха, юха дуьне Ӏалашо бусалба нехан, дин Динна а, дуьне а лардеш, ша а ларлуш. وأول من أطلق عليه, элира вай, уггаре хьалха хьан аьлла амирул муъминин аьлла, Ӏумар бин Хаттаб ву иза. ولقد كان هذان اللقبان أكثر شيوعا, хӀара дукха яьржина яра кхо боху хӀара ши цӀе. ХӀун муьлхарг яра? Хилафат аьлла халифий, имарат аьлча амирий аьлла. ТӀаккха ахьлу сунна вал джамаӀа болчун юкъа яьржина иза. Имамат ала мегаш дуй аьлча, хӀинца дуьйцур ду вай иза, имамат ша ала мегаш ду, цунах имаматул Ӏузма олу, имам а олу кхин а вай. Маьждиг чохь хӀоттуш волчух имам олу. Ай, маьждиг чохь ву и имам. Кхин пачхьалкхалла долуш вац, кхин даржа долуш вац, кхетий вай? Маьждиг чохь имамалла долуш ву иза. Я цхьа бусалба нах тӀаьхьахӀоьттина имам ву иза. Кхетий вай? Я фикъхӀангахь имам ву иза, я лугӀатангахь имам ву, я хьадисангахь имам ву иза, я дун тафсирангахь имам ву иза. كان أبو بكر الصديق, кхузахь боху хӀинца ИстиӀаб бохуш долу жайни чохь Ӏабдул Барро далийна ду, Ӏумар хӀоттинчу хенахь боху. Абу Бакр, цунах олуш дара халифа элира кхо вай. Ӏумар бин Хаттабах хӀун олура хӀинца хьовсал? Абу Бакр Сиддикъ халифату Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям олуш хилла, فكيف يقال لي аьлла цо. ТӀаккха соьх муха эр ду аьлла цо. Халифату Расулиллах, дукха деха ма хуьлу и боху хӀинца Ӏумарс. Хьовсийша. فقال له المغيرة بن شعبة аьлла тӀаккха Ӏумарс, халифату Расулиллах аьлла дохку шу аьлла. Кхетий, деха дахло и дош. Хало яхийташ ца хилла уьш нахана, кхетий вай, цундела юкъадаьлла ду уьш. И юкъадаьллачу хенахь. А МугӀира бин ШуӀбас аьлла кхин сахьабичо: أنت أميرنا, хьо тхан амир ву аьлла. فأنت أميرنا ونحن المؤمنون. А тхо муъминах ду аьлла. Кхетий вай? فأنت أمير المؤمنين аьлла МугӀира бин ШуӀбас. ТӀаккха قال: فذلك إذن аьлла. Ӏумар бин Хаттабас и дика хир ю аьлла, подтвердить йина цо и цӀе. وفي المسألة روايتان، روايات أخرى, оцу вопросангахь кхин риваят ю шуна яхкина боху. Делахь хӀара вопрос, и риваяташ разбирать деш вопрос дац в данный момент. ТӀаккха хӀинца иштта дуьйгӀина ду оцу хьокъехь лаьцна, элира вай: عند أهل السنة والجماعة من لقب الإمامة боху, الذي اختاره الشيعة, шиӀиташ шайна харжа хаьржина лелош ю иза. Кхетий вай, и цӀе имамат олуш ю. Ну, цара муха лелош ю хьовсалаш хӀинца? Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏедале бу даима, шиӀиташ уьш Ӏедале бац. وخصوا به زعماءهم من البداية. Церан шайн правительш эр ду-кх вай, шайн имамаш эр ду-кх вай. Цу имамашна, шайн правительшна цара имам ву аьлла цунах, оцунах имамат аьлла оцу пачхьалкхах. Кхетий вай, шиӀиташна? Имамат аьлла цара цунах. ТӀаккха кхин хӀун аьлла цара? Мичара кхин хӀума лелош ду цара и дешнаш? ولكن المباحث العقدية, идеологические исследованиеш юй, талламаш буй, фикъхӀанна, لكلا الفريقين, шинне дуй хьуна, ахьлу сунна хьаьжчахь, шиӀашка хьаьжчахь. في هذا الباب يغلب عليه استخدام لفظ الإمامة. ТӀаккха шинна хьаьжчахь вай боху, Ӏакъидатехьа, иштта фикъхӀангахьа вай хьаьжчахьа, хӀун го вай? Дукха лелош ду-кх и дош, имамат бохуш долу дош, кхетий вай? Массара а ду. Ӏакъидатехь, фикъхӀангахь. Ша шариатский политика Ӏакъидат чохь ю шуна, фикъхӀан чохь ю шуна иза, как фикъхӀан сайн вопрос лору и лара лоручу хенахь. ФикъхӀ бохург ду динех болу кхетам олуш ду-кх, фикъхӀ жайна ду-кх, фикъхӀ язйина, динах болу кхетам бохург ду иза фикъхӀ ша. Исламское право олу цунах цхьаболчара. ТӀаккха кхузахь дуй хьуна, кхин мичахь хуьлуш ду иза, шариатский политика, тафсир чохь а, цу чуьра хьаоьцуш ю иза, хьадисан чуьра хьаоьцуш ю иза, история ислама эр ду-кх вай, история пророка Мухаммад, сподвижников, цу чуьра хьаоьцуш ю шариатский политика ду, и наука ду. ТӀаккха цо кхузахь боху хӀинца: ولكن المباحث العقدية والفقهية, цу шиммо дукха лелош ю и боху и цӀе имамат. فما وجه هذا التباين في استخدام هذا اللقب؟ ТӀаккха билгал долуш, масалан, цу шинна юкъахь, оцу шина тобанна юкъахь цхьаъ секта ю, важа ахьлу сунна цӀена некъ бу. هذا اللقب билгал долуш хӀун ду аьлча, بين المباحث النظرية, кхетий вай, назария бохург ду, والتطبيق العملي, тӀаккха хьуьллиг исследование агӀорий, кхетий вай, язйина йолу, также ду практически агӀорий, башхалла юьйцуш дуьйцур ду вай. واقع أن الشيعة, действительности шиӀиташ муха леладо хьовсал хӀинца, имамат бохург. يفرقون بين الإمامة والخلافة, цара башхалла йо боху имаматний, хилафатний юкъахь. И разница ю боху цара. Кхетий вай, шиӀиташ. فيرون أن الإمامة رئاسة الدين. Цара хӀун боху? Имамат дуй иза, динан коьрта нах бу уьш боху. وأن الخلافة رئاسة الدولة. Хилафат иза пачхьалкхан коьрта нах бу уьш боху. Ай пачхьалкхий, динний къастадан буьлбелларш муьлш бу, тысячи почти лет дуй хьуна шиӀиташ бу-кх и къастадан буьлбелла. Ахьлу сунна вал джамаӀаса иштта дац боху цуьнга. Кхетий вай? Шу галдевлла боху ахьлу сунна вал джамаӀас. ТӀаккха дин отдельно бохуш, тӀаккха пачхьалкх отдельно бохуш дац вай бусалба динехь. Секуляристашкара хьаэцна цара, средневековые ду-кх вай, цигара хьаэцна ду цара иза. Почти 1000 лет, не 1000, почти 1000 лет ду-кх вай. Бусалба нах баьккхина, американский государство ма яйъинехь Европе, иза дуй хьуна секуляризма, ю тӀаьххьара секуляристи, ю кхин берши дуьхьал бевлла, уьш бусалба наха лата бобелла. Амма дукха нах имма а диллина Европехьа, Париже чу кхача почти 100 километр йисина хилла, шариатский политика нийса лелош хилар бахьана долуша, американский пачхьалкх дуй. Амма умавийонаш олу царах. ТӀаккха وأن الخلافة رئاسة الدولة، فالإمام боху хӀинца мила ву хӀинца. عندهم цу шиӀаш гергахь имам мила ву аьлча, هو صاحب الحق في السلطة. Любой пачхьалкх гӀоьттина йолчу хенахь, оцу пачхьалкхехь уггаре коьрта дош дерг имам ву-кх. Цо бохург деш бу боху уьш. Кхетий вай? Имам, и халиф хуьлий, цу коьртахь верг, уггаре коьрта верг имам ву боху цара. Цундела олуш ду цара, Ӏела дуй хьуна имам ву олу цара. Кхетий вай? Халиф вацахь, и имам ву олу цара. Коьрта ву и боху, массо а халифашна коьрта хила везаш вара боху цара Ӏела. ТӀаккха дуй хьуна, шиӀаша дуй хьуна бакъдерг дийцича, дукха чӀогӀа эрча даьккхина вай дин. ТӀаккха кху кхузахь боху: والخليفة هو صاحب السلطة, элира вай, فعلية، سواء مستحق لها أم لا. И халиф ву шиӀаш гергахьа, иза дуй хьуна пачхьалкхан да ву боху иза, действительности волуш волу. И хьакъ долуш хуьлийла иза, я хьакъ доцуш хуьлийла иза. То есть шиӀиташа довзуьйтуш ду вайна, хьакъ доцуш а хуьлу боху церан имамаш буй. Ай, церан имамаша, церан халифаша а дуй хьуна, хьакъ доцуш хуьлу боху. Ай, вай муха дан хьадисангахь муха дара дона, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха аьлла, нагахь санна Эфиопи лайно дуй хьуна хьаяккхахь пачхьалкх, цо шарӀаца хьукм мел до, цуьнан муьтӀахь хилалаш аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эфиопи лайно хьаяккхахь, шарӀанца и править деш валахьа, цуьнан муьтӀахь хила аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШарӀанца править деш вацахь дац. ТӀаккха дуй хьуна, кху кхузахь боху хӀинца: وهم بذلك يرون إثبات إمامة علي رضي الله عنه. Царна хӀун го, Ӏали бин Аби ТӀалиба массарна дуй хьуна коьрта гуш ву царна. Цара цунах имам аьлла, вуьш халифаш бу алахь, цхьаболу шиӀиташ бохуш ду иза. Кхетий вай? Вукхара, кхиболу шиӀиташна ма, Абу Бакр Сиддикъа, Ӏумар, Ӏусман, уьш бусалба ца хета царна. Кхетий вай цхьаболчарна? Уьш башхалла ю шуна оцу шиӀиташна юккъехьа, кху Делах бевлла нах а бу шуна. Кхетий вай? Общем хьалаьцча, таханлерчу дийнахь о Ӏеламнаха Делах бевлла уьш общем хьалаьцча. ТӀаккха дуй хьуна, хӀунда аьлча цара дин дохийна ца Ӏаш, вай дуй хьуна, Аллахьи хьакъан тӀекхета билбелла уьш, дин бохург ду цо, дӀахӀоьттина долу дин ду, и дохийна ца Ӏаш, Аллахьи хьакъан тӀекхета билбелла уьш. Гена бевлла уьш кхин а чӀогӀа. والخليفة هو صاحب السلطة الفعلية سواء مستحق لها أم لا، وهم بذلك يرون إثبات الإمامة علي رضي الله عنه في زمن الخلفاء الثلاثة. Гой шуна кху кхузахь хӀун боху? Имамство го царна боху Ӏелигахь. Кхетий вай, кхо халиф волчу заман чохь. الذين كانوا من قبله, цул хьалха хилла болу, Ӏелал хьалха хилла болу имамаш го царна боху. Ӏелал хьалха хилларш буй? Кхетий вай, кхо халиф. Царна коьртахь волуш волу имам го царна боху Ӏали. Хьакъ долуш, цуьнан дош дӀадаха царна юккъехь. وأنه كان أحق بالصلاة من أبي بكر. Хьакъ долуш ма вара и боху ламазара хьалха вала Абу Бакр Сиддикъал. ولهذا شاع لقب الإمامة عند الشيعة. Цундела шиӀиташна юккъехь имамство бохуш долу дош лелаш ду, ахьлу сунна вал джамаӀа бу бохучарна и хӀунда леладо а ца хаьа цара. Кхетий вай? Царна лууш дерг хӀун ду? ТӀаккха дин долуш болу нах буй, ай, дин коьртахь болуш нах буй, Ӏелам нах буй, церан шиӀиташ, Ӏелам нах аьлча а дуй хьуна, Ӏеман нах буй уьш. И нах а дуй хьуна, пачхьалкхан дола дан, пачхьалкхан совет дара, цаьрга ла а дугӀуш пачхьалкх хӀоттар церан хьакъ ду боху цара. Кхетий вай? Кхетарий вай? بارك الله فيكم. Кхеташ далахь тӀаккха. وأنه كان أحق بالصلاة من أبي بكر، ولهذا شاع لقب الإمامة عند الشيعة. Цундела даьржина ду шуна церан гергахь и цӀе имамат. لأن على مذهبهم, церан мазхӀаба тӀехь ду шуна иза. Кхетий вай? هي الحالة التي كان عليها زعماؤهم من البداية. Церан изначально зуӀамааш буй, церан предводительш буй, иштта хилла бу шуна боху. ولما كان الغالب على الكتابات أهل السنة في هذا المجال أنها قد كتبت للرد على المبتدعة من الغلاة والمفرطين. ولما كان الغالب, дукха долчу хьолехьа, ахьлу сунна вал джамаӀас яздеш долу жайнашкахьа опровержение еш яздина ду царна, Иштта ахӀлу сунна берш бакъ бе, ахӀлу сунна берш уьш бакъ бу аьлла, хьан гучудоккхуш яздина ду ахӀлу сунна вал джамаӀас. Ну, цара цӀе туьллуш ю цига жайнаш тӀехь имама олу. Имама. Имаматул Узма аьлла яздина ду, жайна ду шуна. في هذا المجال أنها قد كتبت للرد على المبتدع, мубтадиӀаш буй, царна опровержение еш яздина бу ахӀлу сунна вал джамаӀас. من الغلاة, гӀулаташ муьлш бу, оцу имамство бохучуьнга хьокъехь чрезмерство еш болу нах, чрезмерно нах буй. Оцу шиӀиташа кхин хӀун деш хуьлу? И имам маъсум веш ву цара шиъ. Пайхамарши дарже бохкуш бу цара. Тахана оцу шиӀиташна тӀаьхьахӀиттина цхьацца секташ ю, кхетий вай? Цхьацца секташ ю дуьйхьуна, оцу шиӀиташна тӀаьхьахӀиттина, уьш дуьйхьуна Лубнанехь ю, уьш Сурехь ю дуьйхьуна, кхетий вай? Кхечанахь ю уьш дуьйхьуна. И секто иза дуьйхьуна Ӏисмат еш бу, и шиӀиташ ма яра шайн имаман, шайн шайхашна. Гал ца бовлуш санна, уьш тила ца луш санна. ТӀаккха иӀтидал яц церан, ай, справедливость яц церан, нийсо яц церан. لم يجدوا حرجا, тӀаккха кхузахь боху кхин, من الغلاة, оцу гӀулаташна опровержение еш, чрезмерство деш болу, والمفرطين, муфарритинаш муьлш бу элира вай, علمانيون, секуляристаш. Цара дуьйхьуна дин дӀакъастадан деза боху пачхьалкхах. И Ӏалманийунаш керста нах бу, уьш изначально дӀабуьйлабелла, Европехь вовшах тӀом беш хилла научный деятельши церквой. Оцарах араяьлла, оцу шина тобанах араяьлла секта ю иза, Ӏалманийун олу цара. Цара дин дӀакъастаде боху, кхетий вай, пачхьалкхах. Шайн ма луъу хӀоттадайта цара боху дин. Уьш кхин а кхераме бу жӀаран Ӏибадат деш болчарал а. ХӀунда бу уьш кхераме? ХӀокхара дуьйхьуна дин дӀадаккха боху, дин дӀадаккха боху юккъера. Кхетий вай, пачхьалкхан хӀуманашкахь дин дӀадаккха боху, шайн маьждигехь ламаз де боху, шайн церкви чохь Ӏибадат де боху кхара. Мелла больше дуьйхьуна к атеизму склоняют они. Кхетий вай? Делан законаш больше юккъе дӀадаха боху цара, нахана юккъе практика долчу. Фикъхьан чохь хӀунда яздина ду элира вай шариатский политика, хӀунда яздина ду элира вай фикъхьан чохь? Потому что шариатский политика иза дера ю, ахькаму таклифийя олу цара, адамо леладан дезаш долу хӀуманаш долу дела, Ӏеламнаха дукха яздина ду фикъхьан чохь шариатский политика. Но идеологический вопрос дина цунах Ӏеламнаха, хӀунда дина аьлча, вай элира-кх, идеологи чохь ду иза. Потому что идеологический агӀора иза галдаккха долу дела дин дӀакъастадан болабелла пачхьалкхах. Цундела идеологический жайнаш чохь а дала ду шуна иза. И цхьадолу вопрос дуй. ТӀаккха والمفرطين кхин муьлш бу аьлла, муфарриташ дуй хьуна, как хаваридж санна дуй хьуна, или муътазилиташ санна дуй хьуна, халатно проявляли правление бохучун бусалба дин царна. لم يجدوا حرجا, муътазилиташ муьлш бу, мадраса акъланийюнаш олу цара, фаласифа олу цара. Философши шайн хьекъал хьалха доккху цара динал а, Дала, Делан элчано бохучул а хьалха хӀун доккху цара, муътазилиташа, царна тӀаьхьахӀиттина кхин йолу мадрасаша а, цара хӀун доккху, шайн хьекъал хьалха доккху цара, Дала, Делан элчано бохург хьалха ца доккху цара. Шайн хьекъал хьалха а доккхий, шайн хьекъална Ӏибадат де боху цара кхин болчу нахе. Кхетий вай? Акъланийюнаш олу царах. Вай элира-кх хьалха дуй хьуна, тӀаккха Ӏакъидат теман чохь элира-кх вай шуьга, цара хӀун до нагахь санна, АллахӀа стигалахь ву алахь, Къуръан чохь, суннат чохь, асхьабаша аьлла ду алахь, тхан хьекъало тӀе ца лоцу олий цара, оцуьнан маьӀна шен кепара доккху цара. Ай, Къуръан, суннат прямой еана текст юй, мутаватир дерг тӀе ца лоцу олу цара Ӏакъидатан уггаре хьалха. Юха цул тӀаьхьа мутаватир дерг ахь Дала дӀа масийтта некъахула хьадеанарг дуй, хьадис ду, масийтта некъахула хьадеа, масийтта асхьабо передать динарг, нах шек боккху цара цу хьадисангахь. Юха до цара хӀун до, юха шайгара маьӀнаш доху цара цуьнан. Кхетий вай, юха шайгара маьӀнаш доккху цара Дала бохучун, пайхамар бохучун, Дала, Делан элчанна лууш доцуш долу маьӀнаш доху цара. ТӀаккха Дала, Делан элчано бохучун мила кхетта гӀолехь, хьо кхетта, со кхетта, асхьабаш ма кхетта гӀолехь. Ткъа асхьабийн кхетам хьан ца оьцу цара? Я Къуръан, суннат, асхьабийн кхетам хьан ца эцча, дин дохадар ма хуьлу иза, Ӏакъидатангахьа, кхидолу вопросашкахьа. ТӀаккха иштта шиӀаша галдаьккхина иза, кхетий вай? Иштта шиӀаша дин галдаьккхина, шайгара толковать деш ду. ТӀаккха муфарритинаш элира вай муътазилиташ. ТӀаккха цара хӀун до элира вай, уггаре хьалха мутаватир хила деза боху цара, Ӏакъидат вопросашка элира вай. Юха дуй хьуна шайгара маьӀна даккха деза цара элира, юха дуй хьуна хӀун олу цара, шайн хьекъало тӀе ца лоцу иза олу цара, то есть шайн хьекъало тӀе ца лоцу иза, тхан хьекъало тӀе лоцуш дац, тхайгара маьӀна даккха деза олий маьӀна доккху цара. ТӀаккха уьш муфарритинаш бу-кх уьш, небрежность проявлять еш бу оцу вопросашкахьа. لم يجدوا حرجا في استخدام هذا اللفظ في كتاباتهم كذلك. Иштта оцу нахана леладо шуна и дош, имамат бохуш дерг ду оцу шиӀаш цара. لأنه لغة خصمهم. ТӀаккха ахьлу сунна вал джамаӀас лелийна иза боху, церан мостагӀаш эр ду-кх вай, и цаьрца спорить деш болу эр ду-кх вай. МостагӀа аларх, это не значит, дуьйна, данный момент тӀом между шиӀами и сунной дуьйна боьдуш бац аьлла хета суна, Аллаху аӀлам, боьдуш балахьара шала пачхьалкхаш гӀеттина хир яра, тӀаккха шала пачхьалкхаш гӀеттина хилча, суннический дуьйна, действительно, тӀом бичам дуьйна, шиӀаш тӀехь туьйлар бара аьлла хета вайна, Дала мукъалахь дуьйна. ТӀаккха хила-хила цхьана хенахь тола а тоьлла, цхьана хенахь шиӀаш тӀехь тола а тоьлла ахьлу сунна. ТӀаккха фатимидский пачхьалкх олу, цхьа убайдидский пачхьалкх, къарамиташ хилла, цхьана хенахь Макка чу а бахана, уьш Маккехь дуьйна, цара лелийна ирча хьал ду цара, хьаьжцӀа тӀехь дуьйна, зударий а, бераш а, къамбелла нах байа а бойуш, къарамита бохуш болу шиӀаш дуьйна. Кхетий вай? ТӀаккха цундела лелош ду ахьлу сунна вал джамаӀас имам бохуш долу дош, элира вай, церан хасмо, цаьрца мостагӀа лелош болчу наха дуьйна. ШиӀаш-м ахьлу сунна вал джамаӀа бусалба лоруш бац, цаьрга салам делча нажас лору цара, цаьрга делла долу куьг дуьйна, цӀена ца хета царна ахьлу сунна вал джамаӀа, нажас лору цара. Как жӀаьлах кхаьчча муха хир дара, жӀаьлах кхаьтта а кхетта, хьо цхьа хьоза латтийца ворхӀ хи куьг муха дилар дара ахьа, иштта дуьйна, цӀандан деза боху цара шайн жайнаш чохь, ахьлу сунна вал джамаӀа салам лахь. ТӀаккха انتصبوا للرد عليه من ناحية, оцу ахьлу сунна вал джамаӀа цундела лелош ю иза боху, иштта и цӀе имамство бохуш дерг ду иза. И имамство бохуш дерг Къуръан чохь, суннат чохь ю шуна еана цӀе ю иза. Делахь шиӀаш дукха лелош ю и боху. Галлел теченеш дукха лело иза боху. Ахьлу сунна вал джамаӀас лелош ю, ну дукха йолчу хьолехь яц, однако опровержение ечу хенахь леладо цара и боху, и дош. Секташа а леладо иза боху, и дош имамство бохуш дерг. Ша цара леладора аьлла, вообще вайна запрещённый дац иза. Кхетий вай алар? Делахь шун башхалла хоуьйтуш ду вай. ولاستعمال المسلمين له من قبل انشقاق الشيعة عن جماعة المسلمين. Хьалха цхьана хенахь дуьйна, кхузахь боху, хьалха цхьана хенахь шиӀиташ дӀакъастаде хьалха, ахьлу сунна вал джамаӀас лелийна цӀе ю шуна боху, من الناحية الثالثة, кхозлагӀа дуьйна, дийцича вай. ТӀаккха шолгӀаниг хӀун дара вай аьлча, цӀе яьржина ю иза Къуръан суннат чу аьлла хьахий вай, и шолгӀаниг дара иза, кхозлагӀа дерг, уьш дӀакъаьстина, дӀакъаьстинчул тӀаьхьа лелайо цара и цӀе. ولعدم التفرق في فقههم بين الإمامة والخلافة من الناحية الرابعة. ТӀаккха церан фикъхӀан чохь имамство дуй, цуьнан халифатний башхалла йоцу дера, кхетий вай? Кхузахь боху, ولعدم التفرقة, башхалла йоцу дера, في فقههم, церан фикъхӀан чохь. بين الإمام, имамани, والخليفة من الناحية الرابعة, доьалгӀа агӀо. Цундела далийна шуна боху иза. КхозлагӀа хӀинца шолгӀа йолу вариант юьйцу кхузахь, مكانة الإمامة في الدين. Динангахь хӀун меттиг ю эцу имамство бохучун хӀинца? Эцу имамство, оцу халифат бохучун, имарат бохучун. Кхузахь цхьа дош ду-кх Ӏумар бин Хаттаби, Дела реза хуьлда, Ӏумар бин Хаттабина, хӀара далийна Дарими чу, Сунан Дарими бохуш жайна ду-кх. Цу чохь далийна ду Ӏумар бин Хаттаби дош Ӏабдуллах бин Ӏабдуррахьман Дарими чу. Кхетий вай? Сиххьатана суна дага ца догӀу иза достоверности, мел достоверно ду иза асара Ӏумар бин Хаттабигара. ТӀаккха цо кхузахь боху, Дарими чу, Ӏан Тамими Дари, далийна ду хӀара, Ӏабдуррахьман бин Майсара, Ӏан Тамими Дари, قال: تطاول الناس في البنيان, бинаи, то есть наха гӀишлонаш хьалайотта буьйлабелира боху. في زمن عمر بن الخطاب болчу заман чохь цӀенош хьаладотта буьйлабелира нах. فقال عمر, аьлла боху: يا معشر العريب, хӀай Ӏарбой, العريب الأرض الأرض، إنه لا إسلام. Ай, латта кхиош, латта деш болу нах бу, латта кхиош. لا إسلام, аьлла боху Ӏумар бин Хаттаба, бусалба дин хир ма дац шуна юккъехь аьлла. إلا بجماعة, шу община яцахь, шуна юккъе бусалба дин жим-жим дӀадер ма ду шуна аьлла цо. إلا بجماعة، ولا جماعة хир яц шуна шу аьлла Ӏумар бин Хаттаба, إلا بإمارة, имарат шу яц аьлла. ولا إمارة, имарат хуьлуш ма яц аьлла Ӏумар бин Хаттаба, إلا بطاعة, муьтӀахь ца хилча имарат ца хуьлу хьуна аьлла. فمن سوده قومه, нагахь санна цхьана къоман дуьйна хьалхаваккхахь иза боху, على فقه, динах кхетам болуш, Къуръан-суннатах кхетам болуш, пайхамарийн дахарх, сахьабийн дахарх кхетам болуш къомо хьалхаваккхахь иза. Къомо хьалхаваккхина, ша хьалхавалахь, самозванец воцуш, кхетий вай? Самозванец ца волу, цхьа организацияс ца ваккха хьалха воккхуш хенахь. Не организация представляет, кхетий вай, а народ. ТӀаккха динах кхетам болуш валахь, наха и хьалхаваккхахь, кхетий вай? كان حياة له, цуьнан дахар дӀагӀур ду боху, ولهم, цу нахана дахар дӀалур ду боху, и санна волу саг хьалхаваккхахь. ومن سوده قومه, нагахь санна цуьнан къомо и хьалхаваккхахь боху. على غير فقه, цуьнгахь динах кхетам боцуш, къомо и хьалхаваккхи или цхьана наха хьалхаваккхи иза, فقد كان هلاكا له ولهم. Иза а хӀаллакьхир ву хьуна, и нах а цо хӀаллакбийр бу хьуна боху. Кхетий вай? Шайн дин дохийр ду цара тӀаьххьара. Шайн дин духкур ду цара, шайн дин дохийр ду цара. Иштта и аьлла Ӏумар бин Хаттаба, хӀара дош хьадешале хьалхашна, синоним шу элира-кх вай, тӀаккха хилафат, имамство, имарат аьлла. Синоним шу иштта аьлла. Ӏумар бин Хаттаба имарат лелош хилла, Абу Бакр Сиддикъа хилафат лелош хилла. Цунах Абу Бакр Сиддикъ йолчуха также имамство ала йиш йолуш ду. Вукхарах ала йиш йолуш ду имамство. الإمامة عند أهل السنة واجب من أعظم الواجبات الدينية. Ахьлу сунна вал джамаӀан гергахьа и имамство дуй, и уггаре лекхара дуй хьуна ваджибатех, ваджиб ду шуна боху иза. Обязанностех, обязанность ю шуна динан боху. АӀзам, даккхийчарах ваджибех ваджиб ду боху. Кхетий вай? وفريضة من أعظم وآكد الفرائض. Уггаре даккхий долуш долу фарзех фарз а ду шуна боху. بل لا قيام للدين إلا بها. Дин дӀа а гӀуттур ма дац аьлла-кх цо цундела. Хьан аьлла ду яра? Яра аьлларг Шайхул Исламс аьлла ду, амма цул хьалха аьлларг варий, хьоьллиг вай элира-кх, разделение шира-кх вай дуй хьуна. Фикъан чохь аьлла ду, الإمامة خلافة من الناحية الرابعة аьлла ду агӀора. И имам Нававис аьлла ду шуна, шен жайни чохь, Равдату ТӀалибин бохуш долу жайни чохь, цо хӀун аьлла имам Нававис? الخليفة والإمام وأمير المؤمنين бохург, халифа, имам, амирул муъминин алара, иза Равдату ТӀалибин чохь, цо хӀун аьлла? يجوز أن يقال للإمام إمام аьлла-кх цо. ТӀаккха халифа ала йиш ю, имам ала йиш ю, амирул муъминин ала йиш ю. Кхетий вай? И аьлла-кх Равдату ТӀалибин чохь. Пачхьалкх хӀокху лаьцна бусалба наха шайна юкъахь Ӏилмангахь сов волуш, Ӏедале а сов волуш, тӀаккха кхидолу сифаташ эр ду-кх вай, бусалба саг дуй хьуна хьалхаваьккхина цара хоржучу хенахь дуй. ТӀаккха مكانة الإمامة في الدين элира вай. ТӀаккха кхузахь боху Шайхул Исламин дош ду кхуза хьадалинарг, фарз ду кхунна даккхий фарзашха, وآكد, иштта ду хьуна фараиду, строго требовать деш ду иза боху бусалба нахегара, массаьргара, цхьа саг вац и хьалха волуш верг, бусалба нах хьалха тоттуш ву. بل لا قيام للدين إلا بها. Нехан кхочуш дин дӀа ца гӀутту, гуш дуй шуна, кхочуш дин дӀа ца гӀутту. بل لا قيام للدين إلا بها. Дин дӀа ца гӀутту аьлча, бусалба дин миллат аьлча долуш ду вай, ну иза шен дуй хьуна, тӀаккха харш чу а гӀоттина, шен ницкъ а болуш дӀагӀоттадан дезаш ду и бусалба дин. لأن ما قصده الشارع فيما شرع من المعاملات والمناكحات والجهاد والحدود والمقاصات. ТӀаккха, وإظهار شرائع الشرع في الأعياد والجماعات لا يتم إلا بإمام يكون من قبل الشارع يرجعون إليه فيما يعن لهم. فنصب الإمام إذن من أتم مصالح المسلمين وأعظم مقاصد الدين, аьлла-кх цо цундела. ТӀаккха кхузахь хӀун боху? Бал бакъ-дукъ дин дӀа ма гӀуттур дац хьуна боху царна юккъахь и имам хиллалц аьлла-кх. لأن, хӀунда аьлча шариӀо, законодатель вуй боху, АллахӀ вуй, цуьнан дуй хьуна Ӏалашо ю боху. ما قصده الشارع, АллахӀан Ӏалашо ю боху, шарӀ дӀахӀоттадан юкъаметтиг лелош йолу, муӀамалаташ олу-кх вай, юкъаметтиг лелош йолу агӀонаш кхочушъярхьама, отдельно нах шай-шай чохь арха, маьждиг чохь декъа ламаз дина дӀа чу варха, цунах гӀуллакх ца хуьлу тӀаккха. МуӀамалаташ, отношенеш олу цунах, поведение, отношение, торговля хуьлийла, кхийолу хуьлийла иза, совдегарло хуьлийла иза, также хьаьжар хуьлийла иза, разный ду, министерстваш эр ду-кх вай, и ала йиш ю вай. Мунакахьаш, никахь дар шарӀан агӀор, зуда ялар, зуда йитар шарӀан агӀор. Кхетий вай, цу шарӀан агӀора, тӀаккха цхьаболчара хӀун леладо, залаш снимать деш, хьарам-хьанал ца къасталуш, зударий, боьрша нах цхьаьна дӀа чу а лоллий, цу чохь юушиг, молушиг къаста ца еш, смешение полов къаста ца деш, шарӀан паччахь ца хилчахьа, тӀаккха иштта хьал хуьлу цуьнан никахь долчу хенахь. Или мунасабаташ эр ду-кх вай, цхьацца дуй хьуна нах вовшахкхетарш долчу. والجهاد, иштта джихад. ТӀаккха والحدود, иштта таӀзарш а боху, шарӀан долуш долу джихад а хила дезаш ду дуьллучу хенахь. Джихад ду ала ма ца тоьа и саго и ду. Нагахь санна цхьа Ӏаламаничун тӀаьхьа валахь ду, цунах джихад хир ма дац и. Кхетий вай? Джихад муха хуьлуш ду хьуна? ШарӀан пачхьалкх хуьлуш ду. Я бусалба нахана тӀекхаьчна церан шарӀан пачхьалкх а яц церан. Бусалба нах обороняться деш бу. Кхетий вай? Шаьш дойучу обороняться деш бу. Кхузахь джихаду дафӀ олуш ду кхузахь. Кхетий вай? ТӀаккха и дафӀа хьалаш ду иза. Цхьаболчара Ибн Нухьасо хьахийна бохуш ву со, иза хьал хьахийна бохуш ву со шен жайна чохь. ТӀаккха вал хьудуд бохучехьа, хьудудаш кхочушдар, таӀзарш кхочушдар, вай хьахийра-кх дуьйхьуна и хьудудаш, и таӀзарш, цхьа исс дуьйхьуна хьад хьахийра-кх вай шуьга, дагадогӀий шуна, тӀаккха хьуьлла фикъан чохь дуьйхьуна. Кхетий вай? И хьудудаш, таӀзарш кхочушдар шарӀехь догӀуш долу таӀзарш, наказание ю шуна Къуръан чохь, суннат чохь еана йолу. ТӀаккха и имам ца хилчахьа и кхочуш ца долу. Имам кхин хӀун ду цига лууш дерг? И важа министерствоша и кхочуш дан. И уголовный делаш разбирать деш ю иза, кхетий вай, уже. Прокуратура ю иза, суд а ю уже шариатский. Шариатский прокуратура ю, шариатский следствие ю уже еш, кхетий вай. Шариатский адвокаташ хир бу оцу нехан тӀаккха. Кхетий вай? ТӀаккха хьудудаш ю. Вал мукъасати, иштта доькъуш долу хӀума хуьлийла иза, ва изхари шараи шарӀи, я дуьйхьуна чӀир екъар хуьлийла иза, доькъуш долу хӀумаш хуьлийла иза шар, я дуьйхьуна таджна латта декъар санна, кхетий вай? Латта тахана муьлххачу хенахь, муьлххачу агӀор дӀадоькъуш ду, лево кехаташ а деш, масалан, хьан огород ю-кх, ахь цхьана хенахь лелийна, хьан дас-нанас лелийна, хьан вара дас лелийна, и латта хьуна догӀуш ду, кхечунна догӀуш дац, и кечйинчунна догӀуш дац иза, кхетий вай, шарӀехь. И шарӀехьа, вай Ӏадатехьа, и латта и лелийначунна догӀуш ду, кехаташ кечйина догӀуш дац. Иза ямартло ю бусалбачу нахана юккъехьа лелош, керста нахана тӀе а тевжина, церан кехаташ кечйина бохуш дац. ТӀаккха дӀаюьллуш, дӀадохкуш керста наха, бусалбачу нахана юккъехь довнаш ду уьш, на будущее дӀадохкуш. ТӀаккха ва изхару шараи шарӀи, иштта законаш юкъадаха оьшуш ву-кх и имам а, и имамство, и пачхьалкх бохург ду-кх вай, бусалба дин низам тӀехь йолуш. Фил аӀяд, Ӏийд денашкахь гучудаккхархьама, жамаӀаташ йолчу хенахь, и ламаз, жамаӀате ламаз долчу хенахь, ла ятимму илла би имамин, имамаца бен кхочуш ца хуьлу боху. Масалан, йохк-эцар йолчу хенахь, базар, мах беш нах бу, туьканаш йиллина ю, азан динчу хенахь туька дӀакъовлуш ду бусалба пачхьалкхехь. Кхетий вай? Бусалба пачхьалкхехь туька дӀакъовлуш хуьлу, ламазе дӀабохуьйту и нах. ТӀаккха, ла ятимму илла би имамин якуну мин къибали шариӀи, шариӀигара, ай законодательный властью, Къуръан суннат чуьра, Аллахьигара, пайхамаргара. Кхетий вай? Ва законодательный властью Къуръан суннат чохь хӀара боху вайга олий, охьадуьллуш ду иза. ТӀаккха и дальше донца имамо, ва законодательный властью, и законаш охьадохку вай, конституци олу цунах, цхьаволчо дац, кхетий вай? И законаш мичара охьадохкуш ду? Къуръан чу, суннат чу дохкуш ду иш. Шайгара юкъадохуш дац уьш уже. Кхетий вай? Юха кхин дальше административный правилаш, административный правилаш олу царах, также дорожное движение правилаш уже шаьш шайна юккъехь барт биннарг охьадилла долу йиш йолуш бу уьш. Каждый дуьйхьуна, вай хьалха хьахийра-кх дуьйхьуна доска тӀехь шуьга, каждый дуьйхьуна систему, ду-кх каждый визара, каждый министерство шайна юкъахь цхьа порядок хӀоттайо-кх оцу законодательный властан царна, кхетий вай, церан советтан царна, или цара царна охьайиллаш ю, или цара цара царна охьайиллаш ю, цхьанний, кхетий вай, церан советти царна законодательный власти ду. ТӀаккха чтобы дуьйхьуна нарушать дийр доцуш Делан хьакъ а, тӀаккха уггаре хьалха и ду, тӀаккха нехан хьакъ а нарушать дийр доцуш ду. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца, иштта дуьйхьуна кхочушдархьама, илла би имам, имамаца бен кхочуш ца хуьлу шуна и баха. Мин къибали шариӀ волу, ярджиӀуна илайхи, шайна юккъехь цхьа башхалла яьлча хенахь, разногласие яьлча хенахь хӀун до цара? Оцу Аллахьиги пайхамарги боьрзу уьш, Къуръан суннатиги. Разногласие яьлча мича боьлху, мича боьрзу главный имам а, я шура, цуьнан совет а мича верзар ю иза? Къада и судебный власти боьрзур бу уьш цу меттиг, кхетий вай? ЯрджиӀуна илайхи фима яӀину лахум. Царна гӀо дийр долуш и разобрать дан, кхетий вай? Фа насбул имами, цу меттехь имам, как будто третейский болуш санна ду-кх, только системе государства бу уьш, кхетий вай? Амма системе государства яцахь тахана, масалан, действующий яцахь судебный власть, тӀаккха третейский суд хуьлу цунах. Третейский суд бохург ду обоюдным согласием с двух сторон, шинна агӀо харжа а хоржий, шайна цхьа билгал ваккха. Шайна яр саг Ӏедале хир ву-кх, Ӏилма ду цуьнгахь, Ӏедале ву иза, хьал а дойзу цуьнан аьлла. Кхетий вай? Иштта третейский тӀаккха дуьйхьуна справедливость хуьлу нагахь санна системный шариатский суд яцахь. ТӀаккха независимо хуьлуш бу шуна уьш опять. Амма система чохь хуьлуш бу. Фа насбул имами изан мин атаммил масалихьил муслимин, тӀаккха и имам гӀоттавар кхочушдар ма хуьлий, атам, более кхочушдар хуьлу-кх бусалбанийн маслахьат. Ва аъзам макъасид дин, даккхий динан Ӏалашонан Ӏалашо хуьлу-кх иза баха. Ай имами и пачхьалкхан системи вай йийцина йолу, и гӀоттар хӀун хуьлу аьлча цу меттига, имам, и пачхьалкхан система вертикали власти олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. Законодательная власть элира вай, судебная власть, исполнительная власть. И хӀунда оьшу оцу нахана юккъехь, оцу народана юккъехь хилпалонаш а, кхочушдан дезаш долу хӀуманаш кхочушдар а, царна юкъа разногласие хуьлийла, таӀзар хуьлийла кхочушдан, оцу систему деш ду и дечу хенахь. Кхетий вай? Я третейский судехула деш ду. Иначе важа дичахь хаос хуьлу цунах. АллахӀан ца еза и хаос. АллахӀ езаш вац хаос, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха вай дин ирча гойту, тахана муха гойту вай цхьаболчу наха дуй хьуна, тобанаш йой дуй хьуна, 10 тоба, 100 тоба хир ю кхуна бусалба нехан дуй хьуна. Хьадоьллар ду хьуна цхьана маьждиг, вукхана маьждиг, вукхана маьждиг. ХӀа, и мегаш дац. Бусалба наха цхьа маьждиг хила дезаш ду в основе. Ша бу бусалба нах хьалха цхьана маьждиг чу гуллуш хила. Доккха жамиӀ олуш ду маьждиг хила. Нагахь санна основе ду оцу чу тарлуш бацахь, уьш кхидерг дер бакъо хуьлу церан тӀаккха. Дукха бу-кх уьш уже догӀанехь лаьтташ, лойна, ло кӀелахь лаьтташ. ТӀаккха маслаӀатан, кхетий вай, долуш ду иза юха. Кхеташ дуй вай? ТӀаккха шайн муха хуьлу доккхо доккха и маьждиг. Иштта деш хила хьан бусалба нах. МаслаӀатан доьлуш ду иза. Нагахь санна хӀара маьждиг дуьзна доцуша, вукху пустой эр ду-кх вай, керла хьадина ду маьждиг чохь ламаз ма де боху, хӀара маьждиг дуьзна доцуш. ХӀунда жамаӀатул муслимин, бусалба нах цхьаъ хилара декъадан кхерам болу дела иза. Амма нагахь санна генахь далахь и маьждиг, тӀаккха а делла йиш хуьлу церан. Кхузахь хӀинца хӀун баха? Иштта аӀзамул макъасиди дин, уггаре даккхий ду Ӏалашонаш, дин Ӏалашдара, вай элира, дин Ӏалашдар, тавхьид Ӏалашъяла хуьлу, имам хилчахь Дела цхьаъ вара, цӀий Ӏалашдар хуьлу вай, адаман ца дойъича, чӀир екъар хуьлийла иза, бекхам бар хуьлийла иза, нахана тӀекхийдар хуьлийла иза, тӀаккха дуй хьуна цу меттиг дуй хьуна, Ӏедале пачхьалкх хилчахьа цара дӀахӀотту иза. КхозлагӀа дерг, нехан хьекъал лардо цара, хьарам долуш долу алкогольный, наркотик кхерг дӀайоккху цара. Кхетий вай? Амма наркотикаш дӀа а йохуша, допустим, дуй хьуна, кхетий вай? ЦӀий тӀе а кхийдиша, хьан сий тӀе а кхийдиша, хьан Дела цхьаъ вар догӀуш хилчахь, шарӀан Ӏалашонаш кхочуш ца ю, со макъасиду шариӀа олуш ду-кх, усулул фикъхан чохь, основа законодательства чохь. Кхетий вай? Оцу макъасиду шариӀа чохьа и ларде бохург уггаре хьалха Дела цхьаъ вар, цул тӀаьхьа цӀий ларде, юха дуй хьуна шайн хьекъал ларде, цундела хьарам дина ду Дала наркотикаш, къаьркъа, кхидерг, юха сий ларде шен бо, зударий нахаца лелар боцуш, боьрша нах нахаца лелар боцуш, вал-Ӏиязу биллахӀ, бехк ма билла аша, ас иштта ала ду, бусалба нехан сий тӀекховдар ду иза, оцу доьзалан сий тӀекховдар ду иза, оцу тайпан сий тӀекховдар ду иза, оцу къоман сий тӀекховдар ду иза. Нагахь санна иштта и лелош балахь, я дуй хьуна допускать деш балахь, я халатна балахь оцу хӀумангахь, кхетий вай, бала боцуш балахь, тӀаккха оцу жамаӀат юккъехь Ӏаш хилча бусалба нехан, бусалба нехан община юккъехь Ӏаш хилча, мича веда хаьа цига, мича воха хаьа цига, кхетий вай? Масала, маьждиг ду-кх, цхьана метте Ӏаш бу-кх, оцу маьждиг гондахь гулбала безаш бу, маьждиг хьа а диллина, нагахь санна аьтту бацахь хӀижрат дар оцу махкара, керста нахана юкъахь Ӏаш бу-кх, бусалба нах шайна юкъахь маьждиг хьа а доьлли, оцу маьждиг гондахь гулбала безаш бу бусалба нах. Кхетий вай? Зударий шайн урок хила еза цигахь. Делан Элча муха хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пӀераскан буьйсанна хилла бохуш ву-кх со цуьнан урок зударшца цхьаьна. Кхетий вай? Церан вопросаш отвечать деш, церан урок хилла, церан вопросаш отвечать деш. Иштта къахьоьгуш хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча зударша ца хилча йиш яц динах кхетта болуша, уьш динах кхеташ ца хилахь и зударий, даджалан дукхахберш, тӀаьхьахӀуьттур берш муьлш бу аьлча, зударий а бу, дин ца девзаш бу, тилбелла болу. Кхетий вай? ТӀаккха уьш царна дин довзийта дезаш ду, царна дин Ӏамота дезаш ду. Уьш ша даджалан тӀаьхьа ца гӀиттийтархьама. Иштта аьлла-кх Шайхул Исламса: «يجب أن يعرف أن ولاية أمر الناس من أعظم الواجبات». Ваджиб ма ду хаара, ولاية أمر الناس, нахана дола деш олу цунах, управлять боху ду-кх, вилаят аьлча, управление яр дуй, как административный сын. И ваджиб ма ду иза баха, يجب, ваджиб ду-кх хаара, и вилаят, нехан белхаш леладара, даккхий ваджибаш, ваджиб долуш долу динах хӀума ду баха. Нехан белхаш леладар. Вай, суна кӀордина кхер ду хьуна, нехан гӀуллакхашка хьаьжча, сайн гӀуллакхе хьош вац со, олу цхьаволчо ду хьуна. Да, оцу нехан гӀуллакхана араваьлла волу сагана шен, масалан, бюджет хила еза оцу юха бусалбачу нехан. Община ла, оцу община шайн бюджет хуьлу. И бюджет дуй хьуна, шен дуй хьуна, как муха хуьлу, любой таксопарке кхечуьра выезд дечу хенахь оцу таксист дуй хьуна, отчет а шен еш дуй хьуна, иштта хӀума хила дезаш ду, общественный хӀумаш далахь лелуша, иштта общий капитал еш ю. ТӀаккха хьанна еш ю отчет? Опять дуй хьуна оцу ладжнатана еш ю. Ладжнат хӀун ю? Оцу наха хаьржина комитет ю иза. Оцу маьждиг чохь, я оцу организаци чохь, оцу наха хаьржина комитет ю, оцу комитето еш ю и отчет. То есть оцу саго, я хьалхаваьллачо, масала, цхьаъ хуьлийла, шиъ хуьлийла, кхоъ хуьлийла, оцу чохь комитето, оцу комитетана еш ю цара отчет. Кхетий вай? ТӀаккха дальше дуй хьуна дуьйцур вай. Кхузахь боху: «بل لا قيام للدين», дин дӀа а гӀуттур ма дац оцуьнца цхьаьна бен, оцу имамстваца цхьаьна бен. Имамство дацахь хӀун ду? Маьждиг доккху элира кхуо. Бусалба дин жамаӀат вовшах туху, цара шайн юкъа имам хоржу. Кхетий вай? ТӀаккха, فإن بني آدم لا تتم مصلحتهم إلا باجتماع لحاجة بعضهم إلى بعض. Адамийн тӀаьхье юй, церан маслаӀат кхочуш хир ма дац уьш вовшах ца кхаьчча. Вовшах кхаьчча хӀун хуьлу? Цхьаммо олу сан профессия хӀара ю шуна, вукхо олу сан профессия хӀара ю шуна, вукхо олу профессия хӀара ю шуна сан олий, хӀоранна шен-шен профессияш ю-кх. ТӀаккха кӀирнахь, цхьана сахьтехь, бисмиллахӀ, Делан дуьхьа гӀо дан йиш ю-кх сан аьлла. Цхьанне дуьхьа, бисмиллахӀ аьлла, гӀо дан бохург ду, Делан дуьхьа гӀо дан. Цхьа стоматолог ву, важа сварщик ву, важа каменщик ву, важа дровосек ву, важа электрик ву, кхетий вай? ТӀаккха кхин верг ца валуш, шен общаки чохь дуьстера тӀаккха, ахча, кхетий вай, экономика чохь юьстера. Шен лаахь дуьйна общаки чу кхуьссина цо, ваха-ваха, аса болх бина, тӀаккха вукхо шен лаахь общаки чу догӀийтийла, ахча шен лаахь Ӏад дуьтийла, шайн барт бинарг дийр ду цара. Кхетий вай? ТӀаккха общини чохь дисар гӀолехь, экономика чӀагӀ ю цара шайн оцу кепара дуьйна. ТӀаккха ولا بد له عند اجتماع من رأس. Цу меттиг уьш вовшах кхаьччул тӀаьхьа хьалхаваьлла саг хила веза шуна цара. Уьш вовшах кхетийца хьалхаваьлла саг хила веза шуна, боху цо. حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хӀун аьлла, صلى الله عليه وسلم аьлла: إذا خرج ثلاثة في سفر فليؤمروا أحدهم. رواه أبو داود من حديث أبي سعيد. ТӀаккха Аби СаӀида дийцина хьадис ду, Абу Дауда шен сборник чохь далийна ду. Пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم, кхо саг новкъа аравалахь, новкъа аравалахь, некъахь, просто некъ хадо меттиг ю-кх, цхьана вагӀа 500 километр. Цхьаъ царах хьалха ваккхийла аша боху, кхоъ аравалахь, цхьаъ хьалха ваккхийла, فليؤمروا أحدهم, цхьаъ амир гӀотта баха. Кхетий вай? ТӀаккха Абу ХӀурайрас далийна долу хьадисангахь хӀун боху: فأوجب صلى الله عليه وسلم تأمير الواحد في اجتماع القليل العارض في السفر تنبيها بذلك على سائر أنواع الاجتماع والسياسة الشرعية لابن تيمية. 161 страница чохь ду шуна далуш. ТӀаккха кхузахь боху, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ваджиб ма дина цхьаъ хьалхаваккхар ши саг, кхо саг вовшах кхаьчча. Кхетий вай? КӀеззиг нах болччохь, шиъ-кхоъ саг вовшах кхаьчча, кӀеззиг нах болччохь цхьаъ хьалхаваккхар путешествие просто, новкъа араваьллачу хенахь боху кхузахь. Кхуза само елаш баха, бусалба нах вовшах кхаьчча, тӀаккха муха хир дац бусалба нахана тӀаьхьа цхьаъ хьалхаваккхар? Нагахь санна и хьалхаваьлларг компетентный вацахь, кхин верг ма хӀотто дуьйна. Переизбрание ду-кх вай, юха харжа ду. ТӀаккха дика ду, хӀинца кхузахь боху: والإمامة عند أهل السنة, цундела имамство бохург дуй ахӀлу суннан гергахьа, и хӀун ду аьлча, معدودة من فروض الكفايات. معدودة, шен перечисленный ду хьуна боху, ограниченный, перечисленный ду иза, فروض الكفايات ду. И имамство бохург дуй ша пачхьалкх бусалбанийн хӀоттара, фард кифаят ду. Фард кифая бохург ду, цхьайолу тоба араелчахьа, кхечарна тӀера долуш ду иза, кхетий вай? Цхьайолу тоба араелча, кхечарна тӀера долуш ду бохург ду. ДӀабуьйшуш бац уьш. Цхьаъ ара ву къахьоьгуш, вукхо сом ло, вукхо, масалан, дош олу, вукхо кхидерг ду, вукхо кхидерг ду, массарна тӀехь ду иза имамство дӀахӀоттар бусалба нахана юккъехь, массарна фард дина Дала тӀедиллина ду иза. Кхетий вай? Амма и болх лелабеш непосредственно администраци муха хуьлу, иза массарна тӀехь дац-кх, хаьржинчарна тӀехь бен. Оцу къомо шайна юкъе арабохуш бу. Вай элира кху, лахахь элира кху, я оцу къомо дуьйна, шаӀб, народ, къомо, цара арабаьхна болу нах бу уьш, цара пурба делла нах бу уьш, кхетий вай? ТӀаккха и пурба дуьйна дӀа маца долу, дӀакхалхалц царна долу. Уьш дӀакхелхи, дӀадели оцу къомаца йолуш йолу контракт. Кхетарий вай? И дӀакхалхахь. Юха дуй хьуна, масалан, или цхьамма дуй хьуна, гӀалабат олу цунах, эфиопский раб, пайхамар хьадисангахь ма-аллара дуй хьуна, кхин верг пачхьалкхе веа-кх. Эфиопский раб ма вара. Иза эфиопский раб бу пайхамар хьадисангахь боху, صلى الله عليه وسلم, цуьнан корта изюминка санна ай, кишмаш санна Ӏевшина ирча а болуш, Ӏаьржа а волуш, лай валахь иза Хьабашера дуй хьуна. ولو كان عبدا حبشيا, аьлла цо, صلى الله عليه وسلم, шуна хьалха валахь. И хьалха муха велла, ницкъанца хьаяккха цо, шарӀанца хоржур ма вац иза дуй хьуна, кхетий вай? Оцу Ӏарбоша цу заман чохьа лай хьалха валар церан эхь хилла цуьнга ладогӀар, кхетий вай? Бусалба нахана иза мегаш ду-кх хӀинца. Бусалба нахана хӀунда ду мегаш? Цо нуьцкъала хьаяккхи-кх иза. Хоржучу хенахь цхьа кхочуш волуш волу саг хӀоттий ма вай цига шен сифаташца. Амма нуьцкъала туранца хьаяьккхинехь, туранца кехаташ хьадех бохург дац шуна иза. Кехаташ дац, я печать дац иза. Кхетий вай? Тахана цхьамма печать къуьссур ду, масалан, вукхо кехаташ къуьссур ду. Вукхо цхьана хенахь ша иштта вара, вукхо ша иштта вара бохург ду. И меттиг ю и юьйцуш ерг. И къаммий, и меттигий бохург ду иза. Кхетий вай? И къуьйсуш ерг. И хьаяккхахь боху. Эфиопский раб ву. Цига шарӀий хьукм дӀа а хӀоттадахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан муьтӀахь хилалахь боху, цуьнан шарӀий хьукмехь мел ву иза. Цо хьукм мел хӀоттадо цига юккъехь. Кхетий вай? ЦӀий ма Ӏанде боху Делан Элчано дуьне бахьана долуш. Цо дин дӀахӀоттош хилчахьа, хӀун башхалла ю иза? Кхетий вай? И эфиопский раб хилча, и цӀенна къурайши ду хьуна Делан Элчан тӀаьхьенах ву-кх, допустим, и хилча, хӀун башхалла ю цигахь? Хьусайно Делан Элчан тӀаьхьенах волуш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фитан ца хилийтархьама, МуӀавия дӀахӀоттийта цига. Кхетий вай? ТӀаккха шиӀича дарбелла, шиӀаш дарбелла, цундела церан Хьасан ца веза-кх. Хьусайн даим хьехош ву, Хьусайн карийр ву шуна, Хьасан иштта чӀогӀа хьехош вац шуна. ХӀунда? МуӀавияна цо уступить дина дела, иштта берриге асхьабаш бу, ялсамани дийна болушехь ду хьуна, общема кхаъ баьккхина, радияллаху Ӏанху ва раду Ӏанху аьлла кхаъ баьккхина нах бу иштта, АллахӀ реза хилла царна. ТӀаккха кхо кхузахь боху, цундела фард кифая боху гу ду элира вай, цхьана тобо араяьлла хӀоттош хилчахь иза, кхечарна тӀехь дац цу юккъе гӀертар. Кхечарна тӀехь ду общем хьалаьцча, массеран дакъа кхочуш а ду цига, кхетий вай? ТӀаккха, масала, и цхьаъ юккъе гӀерташ хилча, къомо хӀоттийна воцуша, хӀей саг, Ӏад тӀел ала дезаш ду и къам, хьан бакъо яц, хьо харц луьйш ву, хьо къомо хӀоттийна вац. Кхетий вай? ТӀаккха къоман хьакъ ду и саг лачкъадан гӀерташ верг, и хьалха гӀерташ верг вуй, хьалха езаш верг, и къоман хьакъ лачкъадан гӀерташ ву и саг. ТӀаккха и цига къоман хьакъ лачкъадина коьрта гӀерташ волу саг ву ду хьуна, кхана и коьрта хӀоттийтахь и санна саг Абу Зарриг ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Аба Зарр, хьалха ма ваьлла аьлла. Тешаме саг ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарр. Лаьтта букъа тӀехь вац, стигал бухахь вац Абу Зарр санна тешаме саг, делахь дуьйна, бо берийн дехнийн тӀе а ма хӀотталахь, шина сагана хьалха ма ваьллахь. Фа инна амана аьлла, аманат ду хьан дӀакхехьа дезаш дерг аьлла иза. Аманат тяжёлая ноша боху ду иза. Хьаьнга дӀа ца дахьало и боху ду. Кхетий вай? И тяжёлая ноша, и имамство, и султанатство ала йиш ю цунах кхин. ТӀаккха кхузахь боху: وهي التي يقصد الشارع تحصيلها في الجملة. Общем, шариӀан, законодатель, АллахӀ вуй, субхьанаху ва таӀала волуш вола, цуьнан Ӏалашо хӀун ю кхузахь? И хилийтар ду-кх и шарӀий пачхьалкх. Цуьнан Ӏалашо: وهي التي يقصد الشارع تحصيلها, и бусалба пачхьалкх хилийтар хӀунда хуьлуьйтуш ю иза? Кхидолу ваджибаш вайна юккъехь кхочуш хилийтархьама. Тахана цхьадолу ваджибаш вайна юккъехь кхочуш ца хилла-кх. Амру бил маъруф ва нахьи Ӏанил мункар кхочуш ца хилла-кх. Вай хьахийна долу хьудудаш кхочуш ца хилла-кх. Вай хьахийна долу мирас кхочуш ца хилла-кх. Иштта вай хьахийна долу дуй хьуна, кхетий вай, никахь вопросаш кхочуш ца хилла-кх. Кхетий вай, зуда ялар, зуда йитар, кхидолу вопросаш кхочуш хуьлуш дац. Вай хьахийна долу, масалана, кхин йолу теманаш яра вай кхузахь хьахийна, чӀир екъар хуьлийла иза шариӀатский бекхам олу цунах на самом-то деле. Иштта йохк-эцар, юкъаметтигаш нахана юкъахь йолуш лелаяр. ТӀаккха пачхьалкхашна юкъахь лелош йолу меттигаш, юкъаметтиг лелаяр пачхьалкхашна юкъахь муха лелош ю иза. ТӀаккха Делан новкъахь хьоьгуш долу къа дуй хьуна. Иштта долу шарӀий законаш гучудахар, тӀаккха Ӏийданаш гучудахар, жамаӀаташ гучуяхар, иштта кхин йолу обрядаш и ду-кх вай. ДаӀваташ деш нах арабахар дуй хьуна, шен гондахь болуш керста нахана дуй хьуна, царна даӀваташ деш дуй хьуна, нах эххийтар, кхетий вай, маьждигашка. Масала, маьждиг ду-кх цигахь хьадиллина, алхьамдулиллахӀ. Цига даӀват деш нах бахийтар, цигахь дин даржадар, гондахь йолуш йолчу пачхьалкхаш хуьлийла иза, гӀаланаш хуьлийла и керстанех, цига дин даржош нах дуй хьуна, баӀсаташ олу цунах, кхетий вай, посланники и ду-кх вай, от этих бусалба нах дуй хьуна, уьш фардул кифая ма ду иза бусалба пачхьалкх елахь, кхетий вай. Цара цига и нах оьхуьйтуш, кхетий вай, даӀвате нах призыв еш дуй хьуна. И белхаш ша деш кхочушдан дезаш ю-кх и бусалба пачхьалкх дуй. ТӀаккха печатать езахь, книгаш печатать еш, кхидерг деш, кхидерг деш дуй. ШарӀаца догӀуш дерг ду шуна дуьйцург. من غير أن يقصد حصول من أحد المكلفين. Отдельно нах, тӀалабул Ӏилм, Ӏилм Ӏамадан ала болуш болу нах дуй хьуна, уьш обеспечивать бар, царна маьрша некъ бар. ТӀаккха ахьадун нас тахана лелош долу хӀумаш ду-кх тахана, отдельно личносташ лелош долу хӀумаш ду уьш. Юха царна тӀехь доцург кхуллу кхин тӀолгӀа тӀе, царна тӀе статьяш кхуссу тӀолгӀа тӀе, дӀабохуш лаьттачохь шайга, пачхьалкх муха хуьлуш ю, муха хӀоттуш ю, министерстваш муха хӀоттуш ю бусалба динехь аьлчахь. Дала, Делан Элчано, Делан Элчан асхьабаший, бусалба пачхьалкх политика муха хуьлуш ю аьлча. Кхетий вай? ТӀаккха ахьадул мукаллафин, отдельно совершеннолетний болуш болу нах буй, цара дан дезаш дерг доцуш. Общий массарна тӀехь ду иза, и дӀахӀоттийта бусалба нахана, ша бусалба бу бохучарна. ولهذا, цундела, فإن الأصل أن تدرس في كتب الفروع. ХӀара на самом деле шариатский политика фикъан чохь Ӏамош ду бах иза. لتعلقها, хоттаелла йолу дела шариатский политика, بالأحكام العملية دون الاعتقاد, наха еш йолу Ӏамал царна хоттаделла долу дела, но не просто дог теш. Дог теш бу бусалба нах, масалан, хӀара бусалбанийн пачхьалкх хила еза аьлла. А леладан дезаш дерг фикъан ахькамаш царна хоттаделла долу дела бах цо. Цундела деана ду шуна фикъан чохь боху шариатский политика. ولكنه نظرا لما شاع في باب الإمامة من الاعتقادات الفاسدة التي تولى كبرها الشيعة والخوارج. ТӀаккха тахана даьржина долу дела бах, имамство бохуш долу теми, вопросы идеологии, галъяьлла йолчу нехан идеологии, церан цу юкъахь даьржина долу дела, тӀаккха дукха чӀогӀа дуй хьуна, цара раздуть дина долу дела, оцу шииташи, хаварижаши противоположно. Кхетий вай? ألحقها بعض العلماء, цхьаболу Ӏеламнаха хоттийна кхунна боху, بأبواب العقائد, идеологический вопрос юкъа доьллина ду боху, цундела Ӏеламнаха иза, ахӀлу сунна болчара. Царна опровержение еш, للرد على ما ألحقوا بها هؤلاء المارقون من البدع والضلالات. Оцу галбевлла болчу наха, динах бовлуш, галбевлла болчу наха шайн жайнаш чохь цара даладо дела, цундела далийна боху ахӀлу сунна болчу Ӏакъидат жайнаш чохь. فهي باعتبارها من الأحكام التكليفية, ша ахькаму таклифия ма дай, фикъ вопросашка ма дарий, элира вай, шариатский политика. أليق بعلم الفقه, более догӀуш, фикъанца догӀуш ду иза, элира вай шуьга. وباعتبار ما ألصق بها من الغلو والشطط من جانب فريق من المبتدعة أليق بالمباحث العقدية. Иштта кхечу агӀор вай лаьрчахь бах иза. Чрезмерство лелош болу нахий, цига вай хоьттучахь иза вопрос дуй, имамство, халифат, имарство бохург. Цу юккъе и хьахийча вай, цу юккъехь догӀу, цара даладо иза боху, من الغلو болчара, والشطط, чрезмерство лелош болу нах бу кху буьйцуш берш. Цара ялуш ю шайн имамство олу. Цундела вайна оьшуш ду и жайнашкахь, Ӏакъидат жайнашкахь хьахадара, и Ӏамадара, вай, как говорится, да, бӀаьргаш детташ ца Ӏархьама. Кхетий вай, Ӏовдал нах санна ца Ӏархьама. بل, кхузахь хӀун ду, боху цо. من جانب فريق من المبتدعة, кхин йолу секта ю, أليق بالمباحث العقدية. Кхетий вай? Кхечу а мубтадиӀаша лелийна ду иза, цундела мабахӀисул Ӏакъадия юккъе доьллина ду шуна иза боху. ДогӀуш долу дела иза. وقد خالف الشيعة أهل السنة, дуьхьал бевлла-кх шиӀаша оцу темангахь, في هذا التقدير, оцу барамангахь боху. فعدوا الإمامة من أصول الإيمان. Оцу шииташа основа имана лаьрра, представь, вай дац шуна основа имана. Вопрос имамство бохург дуй иза, бусалбанех паччахь бохург дуй иза, вай основа имана дац шуна иза. Кхетий вай? بل جعلوها أهم المطالب. Хьан шайн столпов имана дуй, масалан, дуьйцуча, основа религии юьйцуча, цуьнах хӀоттийна шииташ. Хьо ламаз деш ца хилча мегаш ву царна, кхетий вай? Хьо главное цу шиитский имаман тӀаьхьахӀоьттина хилчхьана, кхеташ дуй вай? Цуьнан присягина хьо хилчхьана. ТӀаккха кхузахь бу: بل جعلوها أهم المطالب في أحكام الدين وأشرف مسائل المسلمين. Уггаре ду хьуна лекхара масъалаташкахь дина цара, вопросашкахь дина цара бу бусалбанех. وأن العبد لا يكون مؤمنا حتى يعرف الأئمة. Бусалба стаг бусалба хир вац боху, муъмин стаг хир вац боху шииташна гергахьа, цуьнан имам вовзалц, не бусалба дин довзалц, шайн имам вовзалц, представьте. والإمام زمانه, шен заман чохь волу имам вовзалц, церан имамаш бац, кхин хьалха хилла бу имамаш бовзалц, бусалба ца хуьлу боху. حتى يعرف الأئمة كلهم, церан, масалан, 12 имам ву-кх, имамия олуш бу церан, и 12 имам вовза везаш ву, кхин церан заман чохь волуш имам вовза везаш ву боху. زمانه. مع التصديق به, теша везаш ву цунах, والتسليم لأمره. Оцу имамах теша везаш ву, вукху имамашах теша везаш ву хьо, тӀаккха царна муьтӀахь хила везаш ву, полное покорение, пятая часть хьан имущество дӀа а луш. وإن من لم يعرف الإمام زمانه, шен заман чохь имам ца вовзахь боху, فقد مات ميتة الجاهلية. Дакъаза ваьлла джахилитский смертью лийра а ву иза боху. Джахилитский смертью лийра а ву иза боху. Кхетий вай, шииташ. وأن من سب الإمام العادل فإنه يقتل كفرا. Шайн Ӏедале волуш волу имаман шиитскан ахь цхьа хӀума олий боху, дов деш хӀума олий ахь цуьнан, иза бусалба динах а ваьлла, вен везаш ву боху цара иза. Вероотступник аьлла вуьйш ву цара, и кафир аьлла вуьйш ву цара иза шииташ. إلى غير ذلك, и доцуш кхидерг чрезмерство цара лело, من الشطط الذي فارقوا به جماعة المسلمين, бусалба наха дӀа а къаьстина, шайн идеологина цара, шайн дина а дина цара иштта. واتبعوا به سبيل غير سبيل المؤمنين, муъминнех дагадогӀуш вай Ӏакъидатангахь далира, Сурату Ниса чуьра 115 аят: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين аьлла аят далира кхуьа, Дала, Делан Элчано бохучунна, асхьабаш бохучунна дуьхьал ваьллачунах лоруш ву цара, а уьш наоборот шаьш дуьхьал бевлла, и шиӀиташ ду. Доводчик хьовса дезаш ду цундела. ويقول سعد الدين, кхузахь боху хӀинца, СаӀдуддин Тафтазанис аьлла: لا نزاع أن مباحث الغمامة, имамати, то есть, кхузахь гӀамама яздина ду шуна, بعلم الفروع أليق. Фикъхьанца более догӀуш ду боху. لرجوعها إلى أن القيام بالإمامة دين ونصب الإمام الموصوف بالصفات المخصوصة من فروض الكفايات، وهي أمور كلية تتعلق بها مصالح دينية ودنيوية لا ينتظم الأمر إلا بحصولها، فيقصد الشارع تحصيلها في الجملة من غير أن يقصد حصولها في كل واحد، ولا خفاء في أن ذلك من الأحكام العملية دون الاعتقادية. Ай, вай хьалха хьахийнарг почти повторяется в другом смысле только, ай, другими словами, не смысл, смысл один и тот же. То есть вопрос фикъховский ду иза, Ӏакъидати вопрос дац бах ша. Но изначально дуй хьуна, вай эракъ эччу а догӀуш ду, эччу а догӀуш ду, но ша шариатский политик фикъхьан чу догӀуш ду. Ахькаму таклифия наха леладан дезаш дерг хӀун ду аьлла, наха шайна юкъахь хӀун низам дӀахӀотта деза аьлла. Нагахь санна низам ца деза бах, тӀаккха Ӏакъидат вопрос чу доьлху. Кхетий вай? ШарӀ низам ца деза бохуш. ТӀаккха разбирает. ТӀаккха иштта равафиджи, хавариджи крайне относится эракъ вай. Хаваридж дӀатесна и дуьхьал бовлуш, амма шиӀиташ дон через место юкъ эр вай. Как пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, защита йолуш ву, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, галваларх динах. Кхетий вай? Иштта шайн имамашна до цара. Церан верховная власть церан кара ю шуна шиӀиташ, кхетий вай? Амма марджиӀия хила йиш ю, Ӏелам нахагахь хила йиш ю. Цара аьлла ма-аллара охьа ма-диллара, царна юкъахь совет ца охьа ма-диллара хуьлуш ю. Кхетий вай? Иза нийса хуьлу, амма церан полностью шайга церан руководство церан кара ю шуна шиӀиташ. Бусалба динехь нийса дерг Ӏедале волуш, Ӏилма долуш верг и гӀоттур ду. ГӀолехь дерг ду вай дуьйцург. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца. يقابل غلو الشيعة فيما مضى التفريط بين العصريين. ТӀаккха современный секуляристаш эр ду-кх вай, церан небрежностью относиться этим вопросом. Церан шиӀиташна юкъахь крайность ю уьш. Ахьлу сунна юкъахь бу шуна эр вай юха тӀаккха. الذين أنكروا أن تكون الإمامة من خطوط الدينية. Цара инкарло дина оцу Ӏасрийинаш буй, современной эпохи бохуш, или секуляристаш бац, цара дуй хьуна инкарло деш ду оцу вопросашна. Цара ца оьшу бах динах, дин дӀакъаста деза боху пачхьалкхах. ШиӀиташ цхьа крайность ю, йош кхин крайность ю. ТӀаккха цара динний дуьне къастуш ду, элира вай, дӀайистдоккхуш ду-кх цара. وتنادوا بنبذ ردائها إلى الأبد زاعمين, цкъа а оьшуш дац боху цара, дин тӀехь хӀоттуш яц боху цара пачхьалкх, дин основаш хила езаш яц боху, Къуръан, сунна хила дезаш дац боху цара. ТӀаккха زاعمين, иштта чӀагӀонаш еш бохуш ду-кх цара: لم تجن الأمة الإسلامية على مدار التاريخ إلا النكبات والويلات. ХӀара нах буй, хӀара ца оьшу бохуш берш буй, цара исламский дуьйна истори мел ю, хӀара санна йоккха преступление йина ма яц бах. Диннах, то есть дин дуй, и дӀакъастадар пачхьалкхах. Дин тӀехь хӀотта езачу хенахь пачхьалкх, цара и дин дӀакъастуш бу, цундела йоккха преступление цара, боккха бала беана цара умматан бах. يقول ابن مطهر الشيعي боху في بداية كتاب منهاج الكرامة: أما بعد، فهذه رسالة شريفة لطيفة اشتملت على أهم المطالب في أحكام الدين وأشرف مصالح المسلمين وهي مسألة الإمامة. Юха а цо юха шен иза имамство дуй, и дуьйцу цо шиитский. وهي مسألة الإمامة التي يحصل بسبب إدراكها نيل درجة الكرامة. Ай, и имамство хилчахьа, хьан карамат хуьлу боху. Имам хуьлу хьан карамат, кормате хуьлу боху. وهي أحد أركان الإيمان. Иманин цхьа рукн ю боху цара, представьте. Столпы имана шесть дуй, оцу юкъа рукн ю аьлла кхуза шииташа. بسببه الخلود في الجنان. ТӀаккха ялсамани чохь хир боху цуьнан царна дон. Иштта хилахь боху. ТӀаккха иштта делахь мустахьикъ ву иза боху, аса арканул иман чу и дуьлли боху. Чу доллахь цо и имамство боху арканул иман чу, то есть имамство иман чу доллахь цо арканул иман боху ду, столпы имана цо чу доллахь иза, тӀаккха дуй хьуна хьакъ долуш хуьлу и боху, ялсамани чохь хила пайхамарца, саллаллаху алейхи ва саллам. Пайхамарс ма аьлли боху: من مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية. Иштта цхьа маьӀна долуш хьадис ду, Бухари ду хьадис. Делахь церан шиитский источник чу далийна ду иза, Захаби чу подтвердить дина иза. Кхетий, иштта маьӀна долуш ду иза. Пайхамарс аьлла, саллаллаху алейхи ва саллам: من مات ولم يعرف إمام, шен имам вовза ца вовзуш веллехьа, сага шен заман чуьра лийр ву иза аьлла, жахӀили хьолехь волуш лийр ву иза аьлла. Кхетий вай? Айя даккха тӀехь лийр ву иза аьлла. Нагахь сан хьанал дахь кестнал дийр ду цо, конечно, дуй хьуна, ца оьшу бахахь. Кхетий вай? Хьанал дой, ца оьшу боху, кестнал до оцу саго. Амма дуй хьуна имам Ва аьтту боцуш, гӀотто аьтту болуш, и ца гӀотто бусалба наха, тӀаккха доккха тӀехь джахили, тӀаккха масаил джахили олу цунах, кхин джахили вопрос тӀехь лийр ву иза. ТӀаккха: وقد رد العلماء أهل السنة على هذه التخرصات بما لا يتسع المقام لذكره. Ахьлу сунна вал джамаӀас оцу нахана, кхетий вай, иза узкий понимание йолуш бу, иза шииташний, оцу дуьйхьуна секуляристашний или современникаш эр ду вай царах, царний опровержение ахьлу сунна вал джамаӀас. وإنما نحيل فيه إلى الكتب المتخصصة, амма и более подробно дуьйцуш специально язйина жайнаш ду шуна и разбирать деш. ТӀаккха ваджиб хилар имамство, маца хуьлуш ду ваджиб имамство аьлла, иза дуьйцур ду вай тӀейогӀуш йолчу урокехь. Тахана тхо это ду вай шен хаттарш дала, хаттарш дийр ду вай.